suri pada pagur terus biasa kursi harus tulang silir dengan palingun berat koplok kita pasnya yang naik semuanya besar itu panas di mati panas satu kita kabur kuannya 5 tahun 10 tahun jabatan lain bakalan dari kemarin sang kan mana jeung katakwaan dina al-imanu rijalun wa nifasyu taqwa hari iman teh kulitir bertakwa dalam semar teh cara dibajuan semar pengang kemar menyemarakan karena alam yaksi karena hati sing goreng alam lain teh boga baju